Warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Purnomo, pangkat Aida. Saya dinas di Polsek Bapak. Saya ingin menunjukkan teman-teman bahwa alhamdulillah 1 bulan ini saya sudah tergabung dalam tim Eco Racing dan saya bisa membuktikan sendiri tiap hari saya selalu standby. Saya siapkan di dalam mobil. Ini saya isi penuh. Saya masukkan 1 kapsul Eco Racing. Saya pakai dari Babat ke Rumah Sakit Dr. Sutomo, kembali lagi ke Babat, dari Babat saya ke Bojonegoro Kota, kembali lagi ke Babat. Hari ini saya bawa ke Sidoarjo, kembali lagi, isinya masih setengah. Nah ini, isinya masih setengah. Ya ini, isinya masih setengah. Jadi Eco Racing hemat di BBM, rezeki kita nambah, berkahnya nambah, hasilnya kita buat sedekah. Eco Racing, go!